O prothom ni channel kwmai thangwi tabuk taisa hai kwtal jara ani kwcham borok subscriber rok please nukha khai ani o channel o taisa subscribe khai bidi. Tini siming haino hai taisa kwtal nukha phika o tam hinai kwcham tei kwtal video tini taisa haino hai upload khai bidi please subscribe khai bai jadi. Obo hingke khe haino hai thanai bisi ang hingke khe poti bisi ono New Year hingke khe chwng New Year no lamsogwi chwng cake rok rao. O cake rakha mo thanai bisi o obo hai khe no thanai bisi ni video rok delete wngkha ani account rok delete wngkha channel rok hack wngkha kwlaimang kwlaimang nosto wngkha hinwi nosto wngsugwi thangkha. Hingkha khe abo hai phano thanai bisini memory hinwi chwng taklai taisa abo hai khe dalugwi ang dakha. O thanai o hwnkhe eko aisrang, bono taisa rariwo chwng proti bosorono kintu New Year hingkha khe cake rana nangnai obo haiya jar jar palaimani se. New Year brum brum no chwng hingkha khe cake rok raba cake ralai ta. Omo khe thanai bisi o hai phano aisrang tei aisrang ni family dara song bachai song phaiwi cake rok ramani abono agini video no taisa add khai pika. Tamni bagwi hingkha khe thanai rogo bo rao hinwi taklai bo haino hai rawi add khai ta. Eko omo khe 2025 omo khe taklai rakha. Ang hai phano bisi brum brum no o cake rok rakha khe okra chakra rok bai jotono o gana gini ni takhuk bukhuk bachwi nana kaki kaka omo khe tabuk ani kaka bo hingkha khe o khlai tongo chakri khlai tongo bo hingkha khe. TSR khaio, kaki hingkha khe, kaki bo haino khlaio, kaki bo tongo, hai phano nukjakya, nukjakna liya. Ani pore hingkha khe chwng sari, oko cake ramani pore, baji rok soklaikha New Year no lamsogwi. Hai phano New Year o belai kheno yang yang kwbangma adino ni ungkuni bagwi picnic chalaio tei bwlaio. Chini nok gana bo kwbangma kheno je nok bangma sing obo hai chwng se taklai ni khai thanai bisi ni sai taklai bisi o sing yang rogo bo haino New Year no palaima rok nukha. Sat saka o thangwi gas balloon rohornai khe chwng skyline rilaikha, sky o nokha saka no thangkha abo. O, kintu obo hai bisi kwtal rok palaio, phuru hwnkhe khe ganani hai khe ba okra chakra rok bai no hwnkhe bisi chao swk khe chwng family simi ya hinwi, ganani nana song, kaki song, kaka kaki song kwbangma no bai song rok no ri hinwi chwng obo hai khe New Year palaio ta. Kintu tei kaisa kok ang muitu mankha, kaisa jagao chwng ang swngmani tei khoroksa borok sao ta. Bisi kwtalo hwnwi chwng bosoro saltham palaio. Bo bo bisi, Tring bisi kwtal, Happy New Year, Ekla Boisak, abono no palaijago. Kintu chini borok jotono no nukha khe swrwngo tei palaio tei khlailaio ta. Palaiya phano ode khe chamung kothok rok chamung khe abono palaijak thango rok hwnwi. Important hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe bo se ang khoroksa chakrajwkno swngkha, "Nini tamo uansuk bisi kwtal?" Omo khe bachai chengera khe phunugo bo ano video khai bai di hinmani bagwi chwng hingkha khe video rok kakhaio, yang yang rogo thangwi video khai ba. Hingkhe nini channel o waisa phano nukya ano hinwi hingkhe nomna khe tongkha jotono salaikha. Bong team ang aro thangmani pore kok sana naikha salaiya. O hani hai taisa phirok phai pinai. Abo hingkha khe si nok ganani no. Ani pore phungai, phungai khe phungaimani pore chwng ang ration shop o thangkha. Ration shop o thangkha khe ration shop o chini ration shop o joto no manthogo je ganti nang, ganti o nangmani songmung rok bwrwi rokni chini chamung joto no manthogo. Ration thangkha khe abo hai khe left side ni finger tip ma rwo ang finger tip rwkha. Tip ripai teisa bill rok check khaiya koi tei waisa finger tip ma riphiro. Kintu chini a ration o khe o prothom mas 1 tarikh ni simi, puila mas ni simi, paithak mas jora, 30 tarikh porjonto joto no mano chini a jaga khe. Churu berma a mangso duibar tip ma rikha, duibar tip ri rwo tak tam jani. Obo duibani bilik nokhoro. Hingkhe khe si nogo borok bang jira, moris gura, jira, moris gura, khorogo 5 kg khe mano hingkhe khe 15 kg ma mukha. Tai soi idani ida ar ekjon khe ada dan desena soi rok yakoi maka aro register o. Omo khe sin ration shop. Ration paimani pore haino hai nogo sopaikha ang. Omo khe nogo ani baitok khachijak naising tongo nokni borokno hai haino phailiya hai phano saka da naising naikha saka o ani khum rok kaijak ani sat saka o obo hingkhe khe. Pore hingkhe khe lengkha hinwi nok ganani kaisa baba no chwng bagina no hingkhe baba rwngo boroni hinwi theplok mukhai chagana swrangliya hinwi theplok rarikha. Theplok mukhai ang no sakulkha swramkha. Theplok mukhai rok ketu jora ni o joto jora o no jora ni manwi no phol haya khe ba borok no chana nango, chai naina nango. Hingkhe theplok mukhai rok chakha khe taisa haino hai se chana muchungkha, moso khe belai khe yokkha, moso kwthang rijak, moso guri rijak tei lebu gurai rijak. Ani pore khe mukhai chana pore khe haino hai start wngkha. O Flipkart o kaisa ang gas solar gas thapata order rimani. Omo order o New Year ni wngkha rinai hinwi discount o mano hinwi order rimani. Hai phano chasa chajakha gas thapa bo aswk no kaham mankha. Kintu kisisa problem tai kisa naiwi kotor naiwi rina nangjakmani hinwi nokni borok rok khe sao ta. O thaichini kokno haino hai repeat. Khoroksa chakrajwkno swngmani da ang. Bisi kwtal to palaio nano, bisi kwtal saltam. Ani pore khe bo tamo sakha, bisi kwtal Tiprasarok bisio waitham palaio. Bo bo salno palai. Hingkhe tring bisi kwtal kaisa palaio, Happy New Year kaisa, Ingraji ni sal kaisa, arpore Ekla Boisak Bangla ni kaisa palaijago hinwi sao. Hingkhe nini le o saltoni bising bwkhani soi nangkukgwi important hinwi bo bisino uansukjak hinwi swngkha ang. Hingkhe bo sakha, Ingraji ni bisi kwtalo no bisi ang khai soi hinwi uansukjago. Ingraji ni bisi kwtalo ani bo soi hinwi wngkha kha khaio, bisi bwkha o khaio. Tamni bagwi hinwi swngkha bono. Aphuru khe bo sakha, Ingraji ni bisi kwtal hai khe khe nokni calendar kwcham rok jotono khibi rohorjago. Tei ani sukrok porimani boi kwcham bo haino khibijago. Khe bisi kwtal phaikha khe no o January, February khe no joto o sukrokni boi kwcham no khibijago. Abagwino bisi uansugo. Uansukjago ang, abono nangkukmani bisi kwtal hwnwi ang khe bisi kha kha nangwi o Ingraji bisi kwtalo no bisi kwtal hwnwi palaijago hinwi sao ta. Gas thapa khulukte khulukte aswk khe sticker, sellotape kwrak thepre hojak online ni. Doiso khuluk maya, ang khulukna bagwi nokni borokno help ma saka, ang khuluk maliya, khuluk rwdi. Nokni borok bo khuluk khuluk rwi tongo, naiwi check khai tongo. Ani pore khe ang o khuluk bai fitting khaimani pore kaisa scan khaijaknai manu to card oro. Oro scan khainai khe, oro scan khainai mani pore tamo aro sao nwng manwi je namani manwi ni photo, aboro o product bo bahai nangjakha oro swidi hinwi sao. Amorok apply khai khe ang kokha. Khuluk maya ekdom eko blade tube kwrak khai rohorjakna bagwi. A blade tube bo tamjani ri ni hai. Jemon chwng hospital rogo thangkha khai saline rok riphuru kaisa stick theru switch bukhugo obo hai kwrak khaijak aro. Haini hai koimung sano jodi se wngwi tongkha khe kisa subscribe khaidi, hai khe ba share khaidi, like bo khaidi please. Ani agini kwcham channel kwmai thangwi tabuk kwtalo taisa obo hai starting khaimani tini ni se puila starting please. Hambai jotono puila se paitha jora naitongmani bagwi. Hwnkhe bo ano office o daily no ang saichung hwnkhe phap phaio. Daily no ha haio kok rok sa sai thango ang bai time kisa jora riwi cheklagwi tei thangwi thango. Nini mung tamo sagra de? Ani mung wngkha Ritik Debbarma. Ritik Debbarma bo parani? Ambasani. Tamo sana muchung? Ang sana bini video no, bo bini video kwcham hinai, bo teisa kwtal video hai, hwnkhe bini video no like and subscribe khaidi, tei comment and share khaidi. Wow, thank you, hambai hinde. Hambai. Bye bye and like and subscribe khaidi phiya. Ho.